Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ukertong ka Voice of the People Party nakajayaw Mauprem constituency uba Denzel R. Chen. Ulaong bakob ukertong kaseng udan ya kajing kermen baling ba kajing trash tom ha kini kisngi baro ki baladep. Udan ya kajing kermen ba unla banpoy siya katong jong kajing job ha kani kakinti. Nakalang unong sanhima habayo bani kren bat uba Denzel ha kajing wanjong u siya ki polling station. Ulaong ba udan kajing kermen ba kaseng VPP kala banjob ha ki babun teli ki constituency ha kani ki election. Bat ong balasa kiru ba kalaer jong upra kabe ba hakaleng-keleng ki jaka da ka bakermen ba kani kalaer jong upra akan sar ha ki babun ki jaka. Haba kelipat halor kajing sya akawang kti jong kaseng VPP na kapor sya kapor haki seng san pertay uba Denzel uloong bakita ki bakawang kti ay kin kawang namar ha kajing ele ya ki election kajing kawang kti kajumi hi henry kum kaseng kanyat bet hala ka jong kalinti ban poy sya kathong. Masuk nak kaman ba, ba paling tristom paling ya kajing bisu, biasa kan ini hari ini ada job ni, tadi semua. Hidan kajing kermen ba lese ka VPP kala ban yalam ya ka bosan sya po ka ki HDC. Oh, ini ada kerja tahi, wah, ya kaman bagi job ni, bagi dia yo yang majority, ya tahi bagi. Ya itu tinggi bos kata angin ayah kreat ikat balak ingin binyo kita jinjok Tiba ngi iba ka kali jong pra te ka kawe ba kan chini stai te ik pat ka jing smo jong phi na ki we pat ki constituency ki ba ye khun de ki we pat ki kurtong jong ka VPP kibiang kali jong pra kala be kami ingin imta te mentah ingin binyo bi kita jinjok nyeblo ikon kursi ingin binyo jinjok tinggi ipat ba ka ni iba ka jing ya kawang kti ma ka debet persya ya ka seng VPP te ki we ki party tika ka jing smo ko jong phi pat bat ka seng halor ka ni ka benta mak kti ni tinggi binti ya katong ngile bi menyo mengin penwei wet yo kita ka mu pen urlong te ka jing kti ka doni man pe election sama kata ingin yo kita katong te tai Pidon ka jingkermen ba pin job na ka constituency jayang Mauprem constituency lahir madan ni jingkermen mengin yo job